melangsungkan program kita pada malam ini dengan satu majlis ilmu. Majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Untuk malam ini kita akan isi dengan satu topik yang sangat-sangat mustahak, yaitu hakikat dua kalimah syahadat. Hakikat dua kalimah syahadat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pada hari ini juga kita akan dihadiahkan dengan buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat dan satu lagi buku Bahaya Syirik. Mudah-mudahan buku yang saya bawa ini mencukupi untuk semua. Mudah-mudahan. Tak apa, bila tak cukup nanti kita akan kirim insya-Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, rukun Islam ada 5. Rukun Islam yang pertama adalah mengucap dua kalimah syahadat. Untuk menjadi muslimat yang baik, tak akan kesampaian bila kita tidak mengucap dua kalimah syahadat. Ustaz dibisikkan oleh pembantu, nampaknya dengan kehadiran yang ada buku tidak cukup. Walaupun sebenarnya kita dah bawa lebih. InsyaAllah Ustaz Zahir akan bawa, insyaAllah. Mungkin esok insyaAllah. Bagi yang belum dapat, bolehlah memperolehinya. Saya ulang sekali lagi, sebagaimana kita sama-sama maklum, rukun Islam diawali dengan mengucap dua kalimah syahadat. Baru kemudian disusuli salat, puasa, zakat dan haji. Betul tak? Rupanya hadirin dan hadirat, sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Ibda bima bada Allahu bihi. Dahulukan olehmu apa yang telah didahulukan. Oleh sebab itu, kalau rukun Islam yang pertama mengucap dua kalimah syahadat, baru disusuli dengan salat, puasa, zakat dan haji. Mana rukun yang paling penting? Tolong jawab. Dua kalimah syahadat. Kita tidak nafikan, kita tidak ingkari kepentingan salat. Namun demikian, betul tak salat jatuh rukun nomor 2? Ini belum lagi apa yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ini adalah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Lalu Allah Subhanahu wa taala tafsirkan orang-orang yang bertakwa itu dengan 5 sifat. Pertama sekali, mereka beriman terhadap perkara gaib. Yang kedua, baru wa yuqimunas shalah, mereka mendirikan salat. Baru yang ketiga, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan sebahagian daripada rezeki yang Allah anugerahkan mereka infak, mereka sumbang, sama ada dalam bentuk zakat atau sedekah. Di situ saja, hadirin dan hadirat, ciri-ciri pertama orang-orang yang bertakwa, alladzina yu'minuna bil ghaib, mereka beriman pada yang gaib. Betul tak ada kata-kata iman? Yes. Baru yang kedua, wa yuqimuna shalah, mereka mendirikan salat. Oleh sebab itu, bila kita pakai kaedah yang disebut oleh Nabi tadi, dahulukan olehmu apa yang telah didahulukan oleh Allah. Ustaz buat contoh lain. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq, hingga akhir ayat. Bila kamu akan salat, maka hendaklah kamu basuh mukamu dahulu, kemudian tangan hingga ke siku, kemudian sapu kepalamu, kemudian kamu basuh kakimu. Hadirin dan hadirat, tolong jawab. Perlu tak kita dahulukan sebagaimana yang Allah dahulukan, mesti muka dulu, baru tangan, baru kepala, baru kaki? Perlu tak? Oleh sebab itu, bila kita ingin salat, kita beruduk, kaki dulu atau tangan dulu, sapu kepala dulu, muka kemudian. Sah tak uduk? Tak sah. Tu maksudnya. Untuk menjadi orang yang bertakwa, syaratnya iman dulu, baru salat. Nah, bila kita bawa pada rukun Islam yang 5, iman ini dia tersimpul di dalam 2 kalimah syahadat. Baru disusuli dengan salat, baru puasa, baru zakat, baru haji. Tapi apa yang berlaku dalam masyarakat? Apa yang berlaku dalam masyarakat? Bila ditanya tentang salat, mereka tahu berapa rukun salat, berapa syarat salat, berapa perkara yang boleh membatalkan salat. Demikian juga puasa, zakat, haji, rukun, syarat, perkara yang boleh membatalkan puasa dan haji, umrah, semua tahu. Tapi bila ditanya, ada berapa rukun 2 kalimah syahadat? Ada berapa rukun la ilaha illallah? Ada berapa syarat la ilaha illallah? Apa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Setuju tak kalau Ustaz katakan pada umumnya umat Islam Nusantara masih merasa kabur, tidak boleh jawab? Bukan salah orang awam, salah guru yang mengajar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat ibadah salat sempena Isra Mi'raj baru 2-3 hari yang lalu. Betul tak? Isra Mi'raj itu berlaku setahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah.
Nabi berada di Mekah 13 tahun. Nabi berada di Madinah 10 tahun. 13 tambah 10 sama dengan 23, baginda wafat. Baginda diangkat menjadi rasul umur 40, meninggal dunia umur 63. Betul tak? 23 tahun. Bila 23 tahun itu dibagi, 13 tahun Nabi berada di Mekah dan 10 tahun di Madinah. Bila Isra' Mi'raj terjadi, 1 year before hijrah, salat baru ada. Puasa pula diwajibkan di Madinah. Zakat, haji, umrah itu diwajibkan di Madinah. Pertanyaan, apa yang Nabi lakukan, apa yang Nabi tanamkan di dada para sahabat 12 tahun pertama? 2 kalimah syahadat. Itu sebabnya minta maaf kalau saya katakan agak keterlaluan. Tidak wajar salat banyak, puasa banyak, zakat, haji, umrah berkali-kali, tapi 2 kalimah syahadat kita abaikan. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, semua ibadat yang tertera di dalam 2 kalimah, di dalam rukun Islam, salat, puasa, zakat, haji, Allah tak terima kalau tidak memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Bapak-bapak dan ibu-ibu boleh lihat nanti dalam buku ini. Sekarang dengar saja dulu, tak perlu baca. Saya ulang sekali lagi. Semua jenis ibadat, termasuk salat, puasa, zakat, haji, Allah tak terima kecuali jika memenuhi 2 syarat. Kedua-dua syarat itu tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Syarat pertama, ikhlas. Salat mesti ikhlas lillah, puasa mesti ikhlas, zakat, haji, umrah, baca Quran dan segalanya mesti ikhlas. Tolong ikuti, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan keikhlasan niat. Ikhlas itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Sesuai dengan maknanya, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu, bila kamu ingin salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu diterima oleh Allah, mesti ikhlas. Semata-mata karena Allah. Itu sebabnya Abdullah bin Mas'ud pernah ditanya, wahai Abdullah bin Mas'ud, kalau surat Al-Fatihah itu induk Al-Quran, Ummul Quran, apa pula induk surat Al-Fatihah? Apakah perkara yang paling penting dalam surat Al-Fatihah? Jawab beliau, tolong ikuti, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Bapa-bapa dan ibu-ibu, hanya kepada Engkau saja kami beribadat. Sama tak dengan kalimat tauhid la ilaha illallah? Sama. Sama betul. Itu sebabnya kata Nabi, tolong ikuti, la ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah adalah kunci pembuka syurga. Jadi tak betul kata orang kalau inti Al-Quran itu Al-Fatihah. Inti Al-Fatihah pada Bismillahirrahmanirrahim.
Inti bismillahirrahmanirrahim pada huruf ba-nya, inti huruf ba pada titiknya. Nah, itu tak ada dalilnya. Yang ada dalilnya yaitu kata-kata Abdullah bin Mas'ud, salah seorang sahabat Nabi yang pakar dalam Al-Quran. Inti surat Al-Fatihah apa tadi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu dia syarat pertama. Semua ibadat baru diterima bila ibadat itu kita lakukan dengan niat yang ikhlas semata-mata karena Allah. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, walaupun kita beribadat ikhlas lillah, masih belum tentu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kalau tidak memenuhi dua atau syarat yang kedua. Dan syarat yang kedua yaitu ikut cara ibadat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ikut cara ibadat Nabi Muhammad, dia syarat itu tersirat di dalam, tolong ikuti, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi sesungguhnya Nabi Muhammad itu Rasulullah. Dan syahadat yang kedua pula membawa makna salatmu tetap tidak akan diterima oleh Allah walaupun ikhlas lillah jika cara kamu beribadat tidak ikut cara yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kembali kepada tajuk. Dua kalimah syahadat. Tolong ikuti. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Apa makna asyhadu? Kita selalu sebut aku naik saksi. Boleh. Aku bersaksi juga boleh. Tapi bila ditanya apa makna aku bersaksi, apa makna aku naik taksi pula. Apa makna aku naik saksi? Lagi-lagi kabur. Cuma malam ini Ustaz ingin sebut asyhadu itu bahasa Arab. Kita mesti balik kepada bangsa Arab. Apa makna asyhadu? Ustaz ada sebut di sini asyhadu ada 5 makna. Pertama sekali maknanya a'lamu. Tolong ikuti. A'lamu, a'tarifu, ukirru, a'taqidu, ubayyinu. Terjemahan aku bersaksi, aku naik saksi, sudah betul dah. Cuma bila ditanya balik apa makna aku bersaksi atau aku naik saksi, pada umumnya tak dapat jawab. Oleh sebab itu jawaban yang paling tepat, perlu tak kita kembali kepada bahasa asalnya? Yes. Makna pertama asyhadu, a'lamu. A'lamu maknanya aku benar-benar mengetahui. A'lam. Hadirin dan hadirat tolong jawab, kalau seseorang memberanikan diri untuk jadi saksi dalam satu-satu kes di depan mahkamah, setuju tak kalau Ustaz katakan saksi itu mesti tahu perkara yang ingin dipersaksikannya? Perlu tak? Perlu tak dia tahu apa yang dia ingin katakan di depan hakim? Dia tahu. Kalau dia coba hendak membantu kawannya sekedar jadi saksi, sekedar hendak bantu, boleh tak dikatakan sebagai saksi palsu? Yes.
Oleh sebab itu, apabila kita letakkan asyhadu di hadapan la ilaha illallah, dia menuntut sampai di mana ilmu awak tentang Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dia menuntut ucapan itu sampai di mana ilmu pengetahuan awak tentang Nabi Muhammad dan hadis-hadisnya. Baru satu saja kita sudah fail. Padahal mengenal Allah Subhanahu wa taala adalah perkara yang paling pertama dan utama dalam Islam. Sebagaimana kata-kata Sayyidina Ali, tolong ikuti, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Dan cara mengenal Allah menurut pahaman kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ada dua. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah satu demi satu kita perlu kaji. Dan yang kedua, melalui ayat-ayat Allah. Betul tak hadirin dan hadirat, betul tak Al-Quran adalah kalamullah? Betul tak Al-Quran kata-kata Allah? Nah, sampai di mana kita sudah tahu apa yang ada dalam Al-Quran. Itu cara yang paling tepat untuk mengenal Allah. Jadi pertama sekali asyhadu dengan makna a'lamu, aku benar-benar mengetahui. Yang pertama tentang Allah, yang kedua tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, asyhadu dengan makna a'tarifu, aku iktiraf, aku mengakui bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan aku mengaku bahawa Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Baru yang ketiga, ukirru, aku berikrar, aku berjanji. Yang keempat, dengan makna a'taqidu, aku beriktikad. Beriktikad maknanya aku berkeyakinan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Aku sungguh yakin Muhammad adalah Rasulullah. Nah, yang terakhir, ubayyinu. Ubayyinu maknanya ini lagi berat. Ubayyinu maknanya aku nyatakan dalam bentuk tindak tandukku. Apa maksudnya Pak Ustaz? Kalau kita rangkumkan kelima-lima makna asyhadu tadi, betul tak yang pertama aku benar-benar mengetahui? Yang kedua, aku benar-benar iktiraf dan mengakui. Yang ketiga, aku benar-benar beriktikad. Yang keempat, aku benar-benar berikrar dan berjanji tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Muhammad adalah Rasulullah. Dan yang kelima, aku nyatakan imanku kepada Allah dan Rasul dalam bentuk tindak tandukku seharian. Apa yang Allah Subhanahu wa taala dan Rasul suruhkan, perlu tak kita nyatakan dalam kehidupan seharian kita? Terhadap apa yang Allah larang dan Rasul larang, betul tak dalam kehidupan sehari-hari mesti kita jauhi? Betul tak? Itu maknanya aku nyatakan dalam bentuk tindak tanduk. Wujud tak di dalam masyarakat orang hanya mengaku muslim, muslimat, tetapi suruhan Allah, suruhan Rasul banyak yang tak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul banyak yang dilanggar. Berapa banyak muslimat yang tidak tutup aurat bila keluar rumah? Berapa banyak umat Islam yang tidak salat? Lihat saja pada hari Jumaat, kadang-kadang berkeliaran mereka. Salat Jumaat pun tidak seminggu sekali. Masih lagi ada yang berzina, berjudi, minum arak, rasuah. Betul tak rasuah juga adalah dilarang? Tolong ikuti. La'natullahi ala rashi wal murtashi. Allah laknat dan Allah kutuk
orang yang menerima rasuah dan orang yang memberi rasuah. Kalau mau dikatakan, kalau mereka dikatakan kafir, mereka marah. Okey, itu baru penjelasan tentang makna asyhadu. Ada berapa tadi makna asyhadu dalam bahasa Arab? 5. Aku benar-benar mengetahui, aku benar-benar mengakui, aku benar-benar meyakini, aku benar-benar berikrar dan berjanji, dan aku nyatakan keyakinanku tersebut dalam tindak tanduk harianku. Itu sebabnya hadirin dan hadirat sekalian, rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Tolong ikuti. An-nutqu bil lisan, wal i'tirafu bil qalbi, wal amalu bil arkan. Rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ucap saja tak cukup. Wal i'tirafu bil qalbi, kita kena akui, wat tasdiqu bil qalbi, kita kena benarkan di dalam hati kita tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan kita mesti benarkan dalam hati kita tanpa ragu Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Rukun 2 kalimah syahadat ada berapa? Ada berapa? 3. An-nutqu bil lisan, an-nutqu bil lisan, wat tasdiqu bil qalbi, wal amal bil arkan. Pertama sekali, rukun 2 kalimah syahadat kena ucap dengan lidah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Betul tak setiap orang akan masuk Islam mesti ucap 2 kalimah syahadat? Itu rukun yang pertama. Dia juga mesti tahu makna daripada apa yang dia ucap. At-tasdiqu maknanya dia benarkan dalam hatinya tanpa ragu. Allah saja yang berhak disembah, Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Dan yang ketiga, ini paling payah. Tolong ikuti. Al-amal bil arkan. Kita laksanakan dengan anggota suruhan Allah, suruhan Rasul. Kita laksanakan dengan anggota jauhi apa yang Allah larang dan apa yang Rasul larang. Baru namanya Muslim, Muslimat yang sebenarnya. Sekali lagi, rukun 2 kalimah syahadat ada berapa tadi? 3. Nah, sekarang kita perkecilkan lagi pembahasannya. Setelah asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi dengan 5 makna tadi, bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. La ilaha illallah ada 2 rukun. La ilaha illallah ada 2 rukun. Tolong ikuti. An-nafyu wal isbatu. An-nafyu maknanya menafikan, isbatu menetapkan. Bahagian penafian itu, itulah bahagian la ilaha. Tiada Tuhan yang berhak disembah. Betul tak? Kita menafikan tidak ada satu Tuhan pun yang berhak disembah. Betul tak? Itu namanya apa tadi? Nafi atau isbat? Nafi atau isbat? Nafi. Tiada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan Allah. Itu isbat. Isbat maknanya kita tetapkan hanya Allah saja yang layak dan berhak disembah.
Minta maaf kalau Ustaz tanya ya, supaya kita ingat selalu. Supaya kita ingat selalu. Rukun la ilaha illallah ada berapa? Ada berapa? Tolong jawab. Jawaban bapa-bapa dan ibu-ibu membuat kita nanti akan ingat selalu. Jangan bimbang, semua yang Ustaz sebut itu ada dalam buku ini. Rukun dua kalimah, rukun la ilaha illallah ada berapa? Ada berapa rukun la ilaha illallah? Dua. Yang pertama nafi. Kan sudah jadi bahasa kita menafikan, menidakkan. Isbat sudah jadi bahasa kita menetapkan. Ingat selalu rukun la ilaha illallah ada dua. Pertama nafi, yang kedua isbat. Mana bahagian nafi dari la ilaha illallah? Bahagian mana? Bahagian mana? La ilaha. Sesuai dengan maknanya, tiada Tuhan yang berhak disembah. Bahagian mana yang namanya isbat? Illallah. Orang Karwa ni pemalu nampaknya. Kita belajar agama tak boleh malu. Betul tak? Tak boleh malu. InsyaAllah dengan kesungguhan kita ingin faham ini, tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan rukun Islam yang 5 itu, 2 kalimah syahadat inilah yang paling penting. Setuju tak? Kita tak katakan salat itu tidak penting. Penting juga. Puasa, zakat, haji bagi yang mampu penting juga. Tapi bila 2 kalimah syahadat ini kita tidak faham, boleh rosak tak kita punya ibadat-ibadat yang lain? Boleh rosak. Itu sebabnya kita tidak boleh kalau berzikir, bertahlil. Tahlil ini dalam bahasa Arabnya, tahlil ini istilahnya la ilaha illallah, itu tahlil. Kalau tasbih subhanallah, kalau takbir Allahu akbar, kalau tahmid alhamdulillah, kalau istirja' inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalau hauqalah la haula wa la quwata illa billah, kalau basmalah bismillahirrahmanirrahim, kalau isti'adzah a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Itu semua istilah. Dan untuk tahlil, bukan tahlil sempena kematian ya, bukan itu. Tahlil itu adalah la ilaha illallah. Oleh sebab itu bila bertahlil, kita tak boleh sebahagian ini semuanya la ilaha, dijawab illallah sebelah sini. Tak boleh. Apa makna la ilaha? Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maknanya kalau awak hanya ucap itu, awak tak percaya adanya Tuhan. La ilaha, la ilaha. Ni kaum-kaum ibu dan kaum bapa yang kadang-kadang yang latah. La ilaha, nakalnya anakku ini. Salah sangat. Itu adalah kenyataan orang yang tak percaya Tuhan. Illallah juga tak cukup. Dia mesti lengkap. Betul tak hadirin dan hadirat? Rukun salat ada 13. Betul tak? Untuk salat kita diterima oleh Allah, perlu tak 13 itu, semua yang rukun itu kita laksanakan? Jangankan 13, 10, 7, satu saja rukun salat yang 13 kita tak laksanakan, boleh tak mengakibatkan salat kita tak diterima? Sama halnya dengan la ilah, la ilah, la ilah. Dia mesti lengkap. Tolong ikuti. La ilaha illallah.
Hadirin dan hadirat, didahulukan, bila ditanya mengapa didahulukan nafi, Pak Ustaz, baru isbat? Jawabannya, isbat saja, Allah, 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 Tuhanku, Allahu Rabbi. Dia belum murni lagi tauhid kita. Umpamanya ini rakan saya, semua tahu, beliau mengajar kalau tak salah 2 kali sebulan di sini, kata Pak Imam tadi. Ustaz Dr. Jailani ada di dalam Masjid Karwa. Betul tak itu namanya isbat? Betul tak? Isbat, menetapkan beliau ada di dalam Masjid Karwa. Beza tak dengan ungkapan tidak ada seorang pun dalam Masjid Karwa, tak ada seorang pun yang berada dalam Masjid Karwa kecuali Ustaz Dr. Jailani. Beza tak? Beza. Ustaz buat contoh. Safwan berada dalam kelas dengan tidak ada seorang pun di dalam kelas itu kecuali Safwan. Beza tak? Beza. Safwan berada di dalam kelas, betul tak? Hanya menyatakan Safwan ada dalam kelas tanpa menafikan ada murid-murid yang lain. Betul tak? Tapi kalau tidak ada seorang pun dalam kelas itu kecuali Safwan, betul tak hanya Safwan seorang diri? Tuhanku adalah Allah. Allah adalah Tuhanku. Betul? Allah itu Tuhan awak, tetapi dalam statement tersebut awak tak menafikan yang barangkali awak juga punya Tuhan-Tuhan yang lain. Betul tak? Begitu. Beza tak dengan tiada Tuhan yang aku sembah kecuali Allah? Beza tak? Maknanya tak ada Tuhan lain yang kita sembah, Allah sahaja. Tu dia rahasianya. Mengapa rukun kalimat tauhid la ilaha illallah ada berapa tadi? Yang pertama namanya bahagian la ilaha, namanya nafi, illallah isbat. Mesti disebut kedua-duanya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mesti lengkap. Nah sekarang kita berpindah kepada syarat la ilaha illallah. La ilaha illallah, hadirin dan hadirat, salat, ibadat salat, sembahyang, walaupun cukup rukunnya, tapi kalau syaratnya tidak dipenuhi, boleh tak mengakibatkan salat itu tak diterima oleh Allah? Betul tak? Syarat. Syarat sah salat mesti wudu. Syarat sah salat mesti tutup aurat. Syarat sah salat mesti menghadap kiblat. Walaupun rukun yang 13 tadi lengkap, tapi syarat bila tak buat, tak sah juga. Begitulah, la ilaha illallah selain ada 2 rukun, ada 7 syarat. Saya tak sebut semuanya, barangkali terlalu panjang. Pertama sekali adalah ilmu. Pertama sekali, syarat la ilaha illallah baru diterima oleh Allah adalah ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi dalam bab ilmu ini? Syarat la ilaha illallah yang pertama adalah ilmu.
Tolong hadirin dan hadirat ikuti. Man qala la ilaha illallah wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang menyebut la ilaha illallah sedangkan dia ada ilmu tentang la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Betul tak? Ilmu itu jadi syarat. La ilaha illallah membawa kita ke syurga. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, ilmu tentang apa? Jawabnya, ilmu tentang rukun tadi. Rukun la ilaha illallah ada berapa? 2. Nafi dan isbat. Ini belum lagi kita lihat dari sudut bahasa Arab. Bahasa Arab sesuatu yang apabila noun atau isim diawali dengan la nafi. Dengan adanya la nafi, la membuat isim atau noun tersebut huruf akhirnya berbaris di atas. Ia membawa makna penafian jenis. Penafian jenis. Ustaz buat contoh. Raibun maknanya ragu-ragu. Raibun maknanya ragu-ragu. Dalam bahasa Arab, bila namanya isim atau noun, huruf akhirnya biasanya baris depan. Kitabun, ka'sun, misbahun lampu, jidarun dinding, mikrofon. Bukan ya, itu bahasa, memang bahasa, bukan bahasa Arab. Azan ke? Azan ke? Tadi Pak Imam minta kita beri laluan azan dulu, kemudian kita sambung. Silakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boleh clear. Bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah.
La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha La ilaha illallah. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, kita tangguhkan tentang la raiba fi. Tangguhkan sebentar, sempena azan. Kalau tadi Ustaz sudah sebut falsafah atau rahasia rukun Islam, semua ibadat, salat, puasa, zakat, haji, Allah tak terima kecuali bila memenuhi dua syarat. Dua syarat itu tersirat di dalam dua kalimah syahadat. Falsafah azan pula yang kita baru dengar ini, apa rahasianya? Setelah hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Betul tak hayya 'alas salah? Jom, mari kita salat. Mengapa setelah mari kita salat, mari kita menuju kemenangan atau kejayaan? Ini memberi isyarat bahawa dengan salat kita boleh membawa kejayaan. Hadirin dan hadirat, azan ini bukan direka-reka oleh Nabi. Dia datang melalui mimpi Bilal bin Rabah. Begitu diberitahu kepada Nabi, Nabi katakan, nah itu mimpi datang daripada Allah. Lalu dikekalkanlah. Pada asalnya, Nabi tak tahu macam mana cara nak menghimpunkan orang untuk salat. Ada yang mencadangkan kita unggunkan api. Jangan, itu cara majusi penyembah api. Ada yang mencadangkan bunyi lonceng. Jangan, itu cara Kristian Nasrani. Ada yang mengatakan bagaimana kalau kita bunyi trompet. Jangan, itu cara Yahudi. Sampailah pada satu malam Bilal bermimpi dan Nabi kata, nah ini datang dari Allah. Mengapa setelah hayya 'alas salah diikuti hayya 'alal falah? Marilah kita menuju kejayaan. Kata Imam Ibnul Qayyim, dia ada rahasia. Kalau kita faham rahasia ini, 5 kali sehari semalam kita dengar, insya Allah kita akan menjadi Muslim dan Muslimat yang baik. Apa dia, Pak Ustaz? Betul tak bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, semua kita ingin kejayaan? Rupanya salat ini tidak akan membawa kejayaan kecuali memenuhi 3 syarat. Ada berapa syarat? 3. Ketiga-tiga syarat ini tersirat di dalam 3 ungkapan sebelum hayya 'alas salah. Betul tak diawali dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar? Berikutnya asyhadu an la ilaha illallah, berikutnya wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, baru hayya 'alas salah. Kata Imam Ibnul Qayyim, Allahu Akbar itu mengandungi syarat orang yang salat itu mesti orang Islam. Orang yang salat itu mesti orang Islam. Apa makna Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Sebab hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenar-benarnya.
Itu sebabnya bila kita belajar tauhid, tauhid ada 3 jenis. Kalau sekedar percaya Tuhan yang mencipta kita, menghidupkan kita, memberi kita rezeki, menurunkan hujan, mematikan kita, itu namanya tauhid rububiyah. Tolong ulang, rububiyah, yaitu tauhid tentang perbuatan-perbuatan Allah. Mematikan, menghidupkan, menurunkan hujan, memberi rezeki. Hadirin dan hadirat, orang kafir juga percaya tak yang cipta mereka segala-galanya ini adalah perbuatan Allah? Percaya tak? Percaya? Itu sebabnya ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanya kepada penyembah-penyembah berhala di zamannya, tolong ikuti firman Allah, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Bila kau tanya, hai Muhammad, kepada penyembah-penyembah berhala, siapa pencipta langit dan bumi? Mereka akan jawab, Allah. Orang Arab jahiliah dah kenal. Betul tak nama bapa Nabi kita Abdullah? Betul tak Abdullah maknanya hamba Allah? Perkataan Allah sudah familiar di kalangan mereka. Yang kedua, bila kita percaya Allah itu maha pengasih, maha penyayang, maha adil, maha mengetahui, maha bijaksana, maha melihat, itu namanya tauhid asma wa sifat. Setuju tak kalau Ustaz katakan orang kafir juga percaya Allah pengasih, penyayang, adil dan mengetahui? Betul tak? Nah, 2 tauhid ini juga ada. Cuma yang tak ada pada mereka itu tauhid yang ketiga. Tauhid inilah yang dipanggil dengan tauhid uluhiyah. Tolong ulang, uluhiyah. Atau nama lainnya tauhidul ibadah. Tolong ulang, tauhidul ibadah. Yaitu keyakinan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Betul tak hanya orang Islam yang berkeyakinan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah? Kita baru sebut tadi. Rukun la ilaha illallah. Kita nafikan semua Tuhan kecuali hanya Allah. Itu sebabnya inti surat Al-Fatihah pada bismillah atau iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Oleh sebab itu kata Imam Ibn Al-Qayyim, salat yang boleh membawa kejayaan, mesti salat itu pelakunya seorang muslim, seorang muslimat. Itu tersirat di dalam Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siapa yang menganut atau mencari agama untuk dipeluknya bukan agama Islam, Allah terima tak amal-amal baiknya? Allah terima tak? Tak. Tolong ikuti ayat 85 Ali Imran. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti termasuk orang-orang yang rugi. Syukur alhamdulillah kita semua jadi muslimin muslimat. Tapi bapa-bapa dan ibu-ibu, amalan umat Islam belum tentu diterima oleh Allah. Salat orang tersebut walaupun pelakunya muslim, tersirat di dalam Allahu Akbar, belum tentu diterima apabila salatnya itu tidak lillahi ta'ala. Disitulah terletak pada syarat yang kedua, asyhadu an la ilaha illallah. Dia salat mesti karena Allah. Boleh faham?
Boleh faham? Dia Muslim, dia ikhlas lillahi ta'ala, salatnya belum tentu diterima oleh Allah, belum tentu membawa kepada al-falah, kejayaan. Andai kata salatnya tidak ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu pula tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar. 5 kali sehari dilaungkan. Setuju tak kalau Ustaz katakan, sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak memahami falsafah, rahasia, hikmah di balik ungkapan-ungkapan itu? Betul tak? Hanya dengar saja. Selanjutnya kata Imam Ibnul Qayyim, kiaskanlah dengan ibadat-ibadat yang lain. Hayya 'alas saum, marilah kita berpuasa. Hayya 'alal falah, dengan puasa kita akan menang, kita akan berjaya. Puasa tersebut mesti dilakukan oleh Muslim, itu tersirat di dalam Allahu Akbar. Puasanya mesti karena Allah, tersirat asyhadu an la ilaha illallah. Puasanya mesti ikut cara Nabi Muhammad, tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Hayya 'alal umrah, hayya 'alal hajj, hayya 'alal zakat. Kiaskanlah, semua itu akan membawa kejayaan di akhirat nanti bila memenuhi berapa syarat tadi? Dalam Allahu Akbar tersirat orang tersebut mesti beragama Islam. Orang Islam tersebut syaratnya mesti ikhlas karena Allah, dan syarat ketiga, ibadat yang dia lakukan mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang kita tahu, setiap dengar azan, ingat selalu falsafah ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita berbalik kepada zalikal kitabu la raiba fi. Raibun maknanya ragu-ragu. Tapi apabila ada huruf la depannya yang mengakibatkan naun tersebut, isim tersebut berbaris di atas, ia membawa makna penafian, itu penafian jenis. Maknanya zalikal kitabu la raiba fih. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada satu ragu pun, tidak ada satu jenis ragu pun di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Jenis, tidak ada jenis ragu. Hadirin dan hadirat, tolong ikuti hauqalah. La haula wala quwata illa billah. La haula asalnya haulun, wala quwata asalnya quwatun. Kita dah sebut tadi, setiap naun mesti berbaris di hadapan. Mengapa menjadi la haula wala quwata illa billah? Maknanya penafian jenis. Tidak ada satu daya pun milik kita, tidak ada satu kekuatan pun yang kita miliki kecuali dengan izin Allah. Nah, sekarang kita ingin lihat ilahun, Tuhan yang berhak disembah. Mengapa kita berzikir menjadi, tolong ikuti, la ilaha. Mengapa ilaha? Karena la tersebut menafikan jenis. Ilahun maknanya Tuhan yang berhak disembah. Tapi bila kita sebut ilahun menjadi la ilaha, bukan la ilahun, bukan la ilahin, tapi la ilaha, maknanya tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah. Tuhan dari besi ke, dari tembaga ke, dari permata, Tuhan dari busut ke, Tuhan dari kayu, semua jenis Tuhan tidak ada kecuali hanya Allah yang berhak disembah. Boleh faham? Itu maksudnya. Itu sebabnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila berzikir, awali zikir kita antara alhamdulillah dengan subhanallah, mana kita perlu dahulukan? Tak perasan?
Zikir 33 kali habis salat, mana dahulukan? Subhanallah dulu baru Alhamdulillah. Kita tak sebut Alhamdulillah wa subhanallah, tak. Subhanallah walhamdulillah. Apa dia falsafah yang ada di dalam subhanallah? Subhanallah maknanya kita menafikan. Sebab di dalam subhanallah, betul tak, membawa makna maha suci Allah. Maha suci Allah maknanya maha suci Allah dari segala keaiban dan kekurangan. Kita nafikan kekurangan dari sisi Allah. Itu makna subhanallah. Walhamdulillah, kita isbatkan segala puji milik Allah. Mana kita dahulukan, nafi atau isbat? Masih ragu ke? Mana kita dahulukan, illallah atau la ilaha? Kedudukan la ilaha, penafian, tiada Tuhan yang berhak disembah, sama dengan subhanallah, maha suci Allah dari segala. Kan maknanya kita menafikan kekurangan dari sisi Allah, baru kita katakan walhamdulillah, segala puji-pujian milik Allah. Lihat tu, dalam agama kita semuanya ada rahasia-rahasia yang perlu kita kaji. Bila kita faham, betul tak, membuat iman kita menjadi mantap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu sebabnya Ustaz sebut di mana-mana, kalau disenaraikan semua ilmu, ilmu agama ke atau ilmu dunia yang lebih utama? Tolong jawab. Ilmu dunia ke kedokteran, engineering, pertukangan dan termasuk siasat, politik, dengan ilmu agama, mana yang kita patut dahulukan? Ilmu agama. Bapa-bapa dan ibu-ibu, kita dicipta oleh Allah untuk hidup sementara ke atau untuk kekal abadi selama-lamanya? Bila jawabannya sementara, salah. Tolong ikuti. Khuliqan nasu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Sesungguhnya manusia dicipta oleh Allah adalah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti pindah dari satu alam ke alam berikutnya. Khuliqan nasu lil abad, manusia dicipta untuk hidup kekal abadi. Hanya saja mereka mesti pindah dari satu alam ke alam berikutnya. Ada 5 alam mesti kita lalui. Pertama sekali alam roh. Dalam Quran disebut, di alam roh dulu sebelum kita dicipta, malah sebelum langit dicipta, bumi dicipta, Allah telah cipta dulu roh. Dan Allah tanya, alastu birabbikum, semua roh, bukankah aku ini Tuhan kamu? Semua roh jawab, bala syahidna, benar engkau adalah Tuhan kami, kami menjadi saksi. Itu di alam roh. Kemudian kita berada di dalam perut ibu. Pertemuan antara mani ayah dengan telur ibu, maka kita berada, betul tak semua kita pernah berada dalam perut ibu? Namanya alam apa? Alam apa? Alam rahim boleh, alam kandungan juga boleh. Betul tak? Begitu keluar dari perut ibu, kita berada di alam yang ketiga sekarang ini, namanya alam dunia. Betul tak? Tak lama lagi kita semua akan mati. Masuk lagi alam apa namanya yang keempat? Alam barzakh. Alam barzakh juga sementara saja bila terjadi kiamat. Betul tak? Kita akan bangkit dari kubur masing-masing untuk dihidupkan balik, ditimbang amalan kita. Sebagaimana yang dibaca oleh imam tadi pada rakaat yang kedua. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'aisyatir radiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia akan masuk syurga penuh nikmat dan diredai. Siapa yang timbangan amal baiknya ringan, amal jahatnya berat, dia akan masuk dalam api yang bernyala-nyala.
Dan itu semua berlaku di alam yang mana satu? Alam rahim ke, alam dunia ke, alam kubur ke, atau alam akhirat? Pertanyaannya, bila kita mati? Bila berakhirnya kita? Betul tak? Kalau ada yang mengatakan manusia dicipta untuk hidup kekal abadi selama-lamanya, hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam yang lain. Bapa-bapa dan ibu-ibu, kalau namanya bahagia yang sebenar itu di dunia ke atau di alam berikutnya? Kalau namanya siksa atau susah, azab di dunia ke atau azab yang sebenarnya itu di alam kubur dan di alam akhirat? Alam kubur dan alam akhirat itu yang namanya siksa yang sebenarnya. Pertanyaan, walaupun soalan ini soalan bocor, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka? Mukar wa nakir akan tanya setiap kita, siapa Tuhanmu? Macam mana tidak jawab kalau tak kenal Allah? Itu sebabnya ada asyhadu alla ilaha illallah. Betul tak di antara makna asyhadu, aku benar-benar mengetahui? Dah belajar ke kita al-asmaul husna? Dah belajar ke kita Al-Quran? Apa yang kita baca dalam Quran kita faham atau belum? Macam mana anda jawab? Betul tak man rabbuka? Jawabannya bukan dengan matematik. Wa man nabiyuka? Macam mana jawab? Tak jawab kalau tak kenal Nabi Muhammad. Itu sebabnya ada wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salah satu makna asyhadu, a'lamu. Wa ma dinuka? Apakah agamamu? Macam mana anda jawab bila ilmu agama, walaupun profesor dalam bidang-bidang ilmu dunia, doktor kah dia, engineer kah dia, tapi ilmu agama tak tahu, macam mana anda jawab? Itu sebabnya minta maaf kalau Ustaz katakan ilmu yang paling tinggi adalah ilmu agama. Dialah yang paling menentukan bahagia kita apabila kita dah mati. Memang betul yang paling berperanan di alam barzakh dan alam akhirat adalah iman dan amal saleh. Betul tak? Iman dan amal saleh, betul tak? Tolong ikuti. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat. Sesungguhnya kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik, paling elok. Kemudian kami lempar manusia dalam kerak neraka, kecuali orang yang ada iman dan amal saleh. Betul tak yang paling menolong kita di akhirat nanti iman dan amal saleh? Betul tak? Namun demikian, setuju tak kalau Ustaz katakan iman dan amal saleh tak ke mana kalau tidak ada ilmu? Betul tak? Ibu-ibu dan bapa sekalian, Islam agama ilmu ke atau agama nenek moyang? Ilmu. Bukan agama ikut-ikutan, bukan. Agama Islam perlu tak kita yakini? Perlu tak kita imani dan yakini? Betul tak? Dapat tak keyakinan kalau kita tak ada ilmu? Lihat tu, ceramah kita dalam 1 jam lebih. Terasa tak banyak ilmu yang kita perlu tahu di setiap. Ini baru 2 kalimah syahadat. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasanya tak sempurna kalau Ustaz tidak sebut sedikit tentang rukun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Boleh Pak? Dalam 15 minit lagi boleh tak? Terima kasih. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada 4 rukun. Tolong ikuti. Tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi
ta'atuhu fi kulli ma amara bihi wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Allah na'budallaha illa bima syara'. Rukun wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ada 4. Pertama sekali, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Kita mesti membenarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi. Apa yang Nabi cakap kita mesti benarkan. Apalagi hadis itu hadis sahih. Tasdik dari kata siddiq. Siddiq ini kedudukannya betul-betul setelah Nabi. Itu sebabnya ketika Allah menyebut tentang ciri-ciri orang yang dapat siratal mustaqim, mereka adalah yang tolong ikuti nabiyyin, was-siddiqin, wasyuhada, wassalihin. Orang yang dapat siratal mustaqim itu ialah orang yang dalam hidupnya ikut Nabi dan ikut siddiq, ikut syuhada dan ikut salihin. Betul tak? Siddiq itu, siddiqin itu di belakang nabiyin. Yes. Itu sebabnya Khalifah pertama Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balik dari Isra Mi'raj. Siapa orang yang pertama-tama membenarkan berita dari Nabi bahawa beliau telah pergi ke langit sampai ke 7, sampai Sidratul Muntaha menemui Allah, ulang-alik sampai 9 kali, menerima salat 5 kali sehari semalam? Siapa orang-orang yang mula-mula membenarkan? Abu Bakar. Itu sebabnya beliau mendapat gelaran Abu Bakar As-Siddiq. Oleh sebab itu, syarat pertama baru sempurna iman kita kepada Nabi Muhammad. Betul tak? Kita mesti membenarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi, walaupun menurut akal tidak logik. Walau Abu Bakar percaya tak dengan peristiwa Isra Mi'raj? Bapak-bapak dan ibu-ibu, betul tak dari segi logiknya macam tak logik? Nabi berangkat dari Madinah ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa sampai ke langit pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Sidratul Muntaha, ulang alik lagi, kemudian berangkat habis Isyak, sebelum subuh dah balik ke Mekah. Betul tak? Dari sudut logiknya macam tak logik, tapi karena Nabi cakap, percaya. Itu syarat pertama. Jangan coba-coba kita mengingkari hadis-hadis Nabi. Wujud tak dalam masyarakat umat Islam yang begitu fanatik dengan tuan guru, dengan habibnya, dengan kiainya, datangkan hadis Nabi, tolak, rosak imannya. Yang kedua, ta'atuhu fi kulli ma amara bih. Yang syarat kedua setelah membenarkan, syarat kedua, dia buat apa yang Nabi suruh. Kalau salat, Nabi suruh tak supaya lurus? Bila salat berjamaah, Nabi suruh tak supaya rapat-rapat antara kaki dengan kaki? Nabi suruh, buat. Yang ketiga, ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Yang ketiga, kita kena jauhi apa yang Nabi larang. Jangan berzina, jangan minum arak, jangan berjudi, jangan mengumpat, jangan durhaka pada mak bapak. Banyak larangan. Oleh sebab itu, sempurna tak iman kita kepada Nabi Muhammad apabila suruhan Nabi tidak buat, larangan Nabi kita langgar? Sempurna tak? Bapak-bapak dan ibu-ibu, satu perkara yang perlu kita ingat. Setuju tak kalau Ustaz katakan Allah lain dengan Nabi Muhammad lain?
Setuju tak kalau Ustaz katakan hak Allah adalah hak Allah, hak Nabi Muhammad, hak Nabi Muhammad. Tak boleh hak Allah dibagi pada Nabi Muhammad. Setuju tak? Hak Allah, kita mesti beribadat kepada Allah. Boleh tak kita beribadat kepada Nabi Muhammad? Boleh bawa syirik tak? Allahu Akbar. Ustaz sempat singgah tadi di satu kawasan, tak tahu Ustaz nama kawasan itu, di Pulau Pinang. Bentuknya macam surau, tapi di dalamnya ada kuburan. Tertulis di depannya itu, di atasnya tertulis, tak tahu orang kita faham ke tidak. Bizikril awliya tunzalur rahmah. Dengan menyebut wali-wali, rahmat akan turun. Hadirin dan hadirat, itu pemahaman yang salah. Itu sebabnya banyak orang kita kalau berdoa berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat ini, orang yang sudah meninggal dunia, sebut saja wali, kononnya rahmat akan turun. Dalam ilmu akidah, rosak akidah orang itu. Bapak-bapak lebih tahu tempat itu. Ustaz ingin teruskan sedikit saja lagi rukun syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada berapa? 4. Pertama, membenarkan apa saja yang Nabi khabar. Yang kedua, buat saja apa yang Nabi suruh. Yang ketiga, jauhi apa saja yang Nabi larang. Dan yang keempat, ini agak sensitif sedikit. Tolong ikuti. Alla na'budallaha illa bima syara'. Kita jangan hendaknya beribadat pada Allah kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Betul tak dalam hal ini, dalam ibadat kita dilarang buat bid'ah, menambah sana menambah sini yang Nabi tak suruh. Alla na'budallaha illa bima syara'. Kita jangan hendaknya beribadat pada Allah kecuali apa yang Nabi telah ajar. Tolong ikuti sabda Nabi, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Rukuk, i'tidal, takbir, sujud, salam, semuanya mesti ikut cara Nabi. Tolong ikuti, khuzu anni manasikakum. Ambil hanya daripadaku pelaksanaan ibadat hajimu. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Amaran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya terakhir, rukun iman ada berapa? 6. Kalau Islam ada 5, rukun iman ada berapa? 6. Iman pada Allah, iman pada malaikat, pada Rasul, pada kitab hari kiamat dan takdir. Kalau yang 6 ini mau diperkecil, dia jadi 3. Yang 3 ini namanya tonggak akidah. Yang 6 itu rukun iman. Tonggak akidah pula ada 3. Tolong ikuti. Al-wahdaniyah, Ar-risalah, Al-ba'thu. Iman kepada Allah yang Maha Esa, Al-wahdaniyah. Ar-risalah, beriman kepada Rasul. Dan yang ketiga, Al-ba'thu, yaitu beriman kepada hari berbangkit. Betul tak ketiga-tiga itu adalah 3 dari 6? Iman pada Allah, iman pada Rasul, dan iman kepada hari akhirat.
Tidak boleh tidak. Bila ditanya apa falsafahnya Ustaz dari 6 jadi 3? Pertama sekali kita mesti sembah siapa tadi? Boleh tak menyembah selain Allah? Boleh tak kita berbuat syirik? Tak, itu al-wahdaniyah. Tujuan kita beribadat pada Allah, tujuan kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat pada Allah. Tolong ikuti ayat 5-6 surat Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat padaku. Boleh tak kita simpulkan tujuan kita Allah cipta untuk beribadat padanya? Pertanyaan, macam mana cara kita beribadat pada Allah? Jawabnya tak tahu. Takkan tak tahu Pak Ustaz, Allah itu kan maha adil. Atas sebab itu Allah utus Rasul untuk membimbing dan mengajar kita. Itu namanya ar-risalah, kerasulan. Itu sebabnya beribadat kepada Allah mesti ikut siapa? Boleh tak kita buat suka-suka hati? Tak. Rasul yang ajar. Pertanyaan ketiga. Untuk apa kita beribadat kepada Allah ikut cara Rasul? Sebagai persiapan menghadapi hari berbangkit. Betul tak? Mahkamah ilahi nanti, siapa yang akan berperanan sebagai hakim? Siapa? Alaihissallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Siapa yang Allah akan panggil jadi saksi untuk memeriksa amalan umat? Siapa? Rasul masing-masing. Umat Nabi Ibrahim, Ibrahim dipanggil. Umat Nabi Nuh dipanggil. Dan umat akhir zaman, siapa yang akan dipanggil? Nabi Muhammad. Betul tak? Yang akan jadi saksi. Kita boleh lihat pada ayat 143 Al-Baqarah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa kadzalika ja'alnakum وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا." Allah jadikan untuk kamu umat pertengahan, supaya kamu jadi saksi untuk seluruh manusia, dan Nabi Muhammad akan jadi saksi untuk kamu. Al-Baqarah 143. Allah sebagai hakim dalam mahkamah ilahi, Nabi Muhammad jadi saksi. Bapak-bapak dan ibu-ibu, andai kata Allah sebagai hakim dan Nabi Muhammad memihak kepada kita yang sedang diperiksa amal kita dan akidah kita, betul tak kita akan jadi orang yang beruntung? Betul tak kita bakal jadi orang yang layak masuk syurga? Tapi bila Allah dah menafikan, awak beribadat tidak ikhlas untuk aku, kata Allah. Tanya pula Nabi Muhammad, macam mana cara dia salat macam ini? Betul ke hai Muhammad, begitu yang kau ajar? Tidak, aku tak ajar macam itu. Betul tak? Akhirnya kita akan dihumban ke dalam api neraka. Mudah-mudahan penyampaian kita pada malam ini ada jugalah manfaatnya. Dan saya punya anggapan, inilah ilmu yang paling penting. Bila kita senaraikan semua ilmu agama, ilmu tentang dua kalimah syahadat ini sangat mustahak. Minta maaf bila terjadi atau terdapat kekurangan dalam penyampaian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.